Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan tong agbisin ti asawa ana diskarte? Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Ay, sos! Nagalas akitaon di asawa ni Manang Carmen. Ni kadilyaw tinakdakamata lala. Ay, wan, tatang. Nakitak itay anak kapayong nga nagpadaya. Nagalas tila nga na anak kapayong. Apay anak ko naman nagalas tila nga na. Ngamen, kasla uong amang magna. Anya? Uyaw man nilyon nga asawa ni Manang mo Carmen. Gaputa nagbasit a tao, uyaw maon. Mas daawak mo't ka ni Manang Carmen no apay akinayat na day alyon. Saan da ngagpada iti kinadakkel? No sa anak ngagbidot. Nasurok nga upat la apulgada ti kadakkel ni Leon. Idinto ta nasurok alima apulgada ti kadakkel ni Manang Carmen. Iso nga rod matikinayat ni Manang mo Carmen. Kan, saan mo't anataarday jay alyon? Ay, no apay akinayat ni Manang Carmen. Saan mo't abak nang? Jaklam mo ka ni Manang Carmen. Ay, kasla may ibusan iti lalaki. Ay, lala. Di mo man babalaw ni Manang mo Carmen. Lala, bakit? Oh, makitam da ito'y asawak, tatang. Maskulado, gaputa bodybuilder. Oh, apay asap sa pulan nak, Alex. Dumawatak man iti pagpletek amapan i JJ, Lala. Mapanak man ag-workout. Sige, mabit lang, taikan ka. Ha? Ne, makmakan man ang tinsangpot mo dito'y balay, Leon. Wan bakit? Napanak ngamin nagsibog iti mula datata Martin iti bangkagda. Kat adatangdan ko. Ingatang kumutun iti makmakan Ay na, dayta katikay kayat ko kan ka, Leon. Nalaing ka dumiskarte. Saan ta mabisinan? Sadot lang a tao dagiti mabisinan, Carmen. Saan ko nga ugali dayta? Ti kayat ko, adalat ta masapulak. Saanak ngagpilpili ti trabaho. Mabitlaan nga ro, tay nakisaganan dagitay makan ijalamisaan. Aglang lang tan amangan, lakay. Nagadumeten amakan dito'y balayo, Carmen. Wen tatang, nagagat ngamin ngagsapol iti kwarta ni Leon. Wen nga raud. Di kay mapukpukawan iti kanain. Kanayon lata nga dakarga ti kaldero yo. Siyempre. Tinasaya at agao kayon iti sidaon nyo kaninanang. Sana bale, taadumot day talinutok asidaan, tatang. Ay, kababain sa amat no sakpay lati aggao. Kasano nga ino adugayam tinaalak. Saan aparikot, tatang? Ken lukatan nyo ti ref me. Napno day ta itinagado ang masida. Ay, lukatak man ngagpaisaw. Ay na. Ay, napunong agpaiso iti makmakan na iti refyaw. Adda ka karnit baboy, karnit manok, frozen foods, adda pa'y fresh milk yaw. Wen tatang, gapo day ta kanilyon nga asawak. Ay, bilibak a talaga iti asawam. Basit a lalaki, ngam nagagat nga agsapaw. Ala tatang, mangala kayon iti kayatyo di taref. Anya? Wen, sigurado nga men ano sumangpot nilyon dito'y balay, addaman imutnan amakmakan. Itay kami pa'y kinitatang yo dito'y balay yaw, Lala. Awan ka day, ti may pasango yo ang merienda. Ay na, nanang, tatang. Awan ti pasangok a merienda kada kayo. Tawan pa'y matipanggadan ni Alex nga asawa. Anya? Ay, nagdakkelan na bagay. Ngam awan mat gayam panggedan na. Kwa, tatang. Idi na minsan nga aldaw, imayak ditaw.
Saan met anapan nagsapul iti panggadan ti asawam? No di ket napan nagpadakkel iti bagi na Jem. Kasta nga minti pagusman na. Ay, bakit? Agawid tan. Ha? Apay nga ganat ka nga agawid talakay. Ijay talangin balay ngagmerienda. Awan ti manamnamata ditoy. Lala bakal. Kita ti masal ko. Di makkel manang gaputa naggapu aki JJ. Ha? Ay, win nga agpaisaw, Alex. Ay, nagdadakkel dagiti muscle mo. Ay no, at timaer ka. Dito pay bakal. Kita ampay ti abs ko. No. Ay, wow! Nagpintas ti abs mo lakay. 6 packs ako nada. Ayun bakal. Kita ampay ti trisip ko. Nagdadakkel siga. Ay no, ay, win nga agpaisaw, Alex. Dito pay lala. Kita ti baysip ko. Nagdadakkel mag. Ay na, makapainlove ka talaga lakay. Ay, nagmacho ka. Ay, un gayam bakal. Mabisinak Adda ka di makan analuto. Ha? Ay, kwa? Awan pa'y nalutok, lakay. Anya? Apay adi ka nagluto ngay. Ay, awan mo ti mailutok. Tanaibusan ti kwarta ka pinaggatang mo iti bitaminam. Ha? Manang Carmen, kasla saan ang maibagay tinagan ni Leon nga asawam? Ha? Apay anay bagam dayta, ading lala. Saan ka day ang nagdakkel ti Leon nga ayo? Kunada pa'y nga rod nga ari iti kabakiran ti Leon. Idinto ta nagbasit mo't alalaki ni Leon, ti asawam. Talaga asaan ang maibagay tinagan na iti kinatao na. Ha? Tirumbang ko maanagan na, marabutate, gaputa nagbasit. Di ka man aguy-uyaw di talala. Sa anak nga aguy-uyaw, manang. Pudnumot nga may na nagbasit ni Leon. Di naklatultuladan ang nagtaer ti asawak. Nagdadakkel ti masel na. Ha? No idilig ko ni Alex kan ni Leon, kasla dudon laang amayabay itinwang. Anya? Tatang, nanang, Nay, si kamagayam Leon. bun tatang. At do'y tisidain nyo kininanang. Anya ngay dagito asidaan Leon. Karnit baka, nanang. Anya, nangalaam ngay dayto akar ni ti baka. Napanak timulong ang nagparti iti baka di abagatan, nanang, tatang. Nagadutin dadabi ngay ko. Isungaykan kayo maten iti sidain nyo. Ay na, agyaman kami kinitatang yaw Leon. Ayun na yan, nalaing ka talaga adumiskarte iti biyan. Awan ang yaman na, nanang. Ket kasano kayon kini Carmen nga anak ko. Awan samat ang timbati masidaan nyo akarnit baka. Adda, tatang. Agarup 5 kilo akar ni tibaka ti adda ije balay. Lumabasak pa dito'y parangan, tatang. Nay, nakapurma ka mat Alex. Sa dino ti papanam. Sa dino pa'y kumangay, tatang. Mapanak manan agpadakkel iti bagay, JJ. Anya? Aday talatan ti amom nga aramidain. Imbes ko maamapan kagsapul iti panggadam. Ay na, tatang. Saanan ang masapul pa'y dayta? At damat nilala pagdawatak iti kwarta. Ha? Mangnamnama ka kinilalang anak ko? Wow, tatang. Kat no maragragsakan nilala, no makita na tinagdadakkel amasal ko. Anya? Sige tatang. Lumabasak dito'y paraangan yaw. Ay, anya manan tikat katawaam di talala.
Ay, ni man Leon nga asawa ni Manang Carmen, tatang. Tanya ko mati nakakatkatawa kan kwa na. Ay na, nakasusuon iti labba nagpadaya. Awan mati nakakatkatawa kinilyon. Nga mapay akatkatawaam. Ay na, tatang. Nagalas akitaon tilang ana. Taapay. Kasanumot ngamin. Kasla tamtaks amagmag na. Anya? Oy, Lala. Sana balay ta nagagat ni Leon. Saan ang mabisinan ni Manang mo a Carmen? Ha? Daytoy titandaan na mapagsasao. Saan to nga agbisen ti asawa ana diskarte? Adula amin day ta pagsasaw, tatang. Anya nga dula amin? Oy, Lala. Damagak man daytoy. Adda ka din insangpet ni Alex amakan dito'y balayaw? Sumbatan nak! Day talingat na ti amok nga isang sangpet na dito'y balayaw! Ne, naibos mo't adagos ang jilakom anatang, Leon. Wen bakit? Diskarte lang dayta. Awan pa'y 30 minutos, anapan ka nagisurusur iti lakom anatang, ngam naibusan. Di kan mas daaw, Carmen. At iti kwarta naglakwak. Ne, apay nga itad mo amin kanyak day ta kwarta, Leon. Mangala ka mo't iti kwartam Saanin bakit? Awan mo't lati paggastusak. Kukwam aminan dayta naglakwak. Ay na, talaga nagsingpot ka nga asawa, Leon. Wen gayam. Rumwarak matla adagos. Imutak matla to'y labba. Anang ikabilak itinatang. Ni isa din ti papanam. Mapanak agparti iti talo akalding iti amyanan. Agkasangay ngamin di anak ni Tata Damian. Aya? Wen bakit? Sakmati inayabantang agparti iti kalding. Kan agkusiniraw. Iso ang mapanakon. Takababain no maladawa. Tatang, mabisinak. Adda ka di si daan nyo, dito balayaw. Ay katadda Saan kami ama ibusan iti sidaan kininanang yaw? Ha? Apay anak ko na ti kasta? Kanayo namang idagas iti sidaan may ni Leon. Ado ti sidaan may. Tanagagat, je bayaw mo. Anya aya ti si daan nyo, tatang. Adda ka kaldireta ken papaitan ti kaldeng. Anya? Ay, nag-iimasan, tatang. Ay talaga Ni payan Leon tinagluto iti kaldireta ken papaitan. Aawon gayam. Itaman pa'y nga umay ka makipangan dito'y balay. Ayan ni Alex sa maskula daw. Jack amo no sa dino tinapanan na, tatang. Saan mo't nagpakada itay kanyak? Napan siguro manen ijay Jem nagpadakkel iti masal na. Nay, papanamlyaw, adamot imot mo aram yan tam. Mapanak agkarpintiro, nanang. Kabailan pa'y tagkarpintiraw? Wen nanang. Nalakalaang day tangaramidan. Adda ngamin nakita ka nakapaskil ijay ili akasapulan dati may sa akarpintiro. Pinadas ko tinag-apply. Imbagada mutin ang mabalin kong timang rugi. Gaputag kasapulan dalaunay. Ay na, kaslaan mo mat amin na naklase ti trabaho, Leon. Saan mat nanang? Basit laang tinasursurok? Mala, mapan ka nga rudan pa raw. Ang mga numala daw kan iti papanam. Lala bakit? Ada akong. Ayaman tasimangput kamot laangan, Alex. Madanagan akon. Gaputa saan ka nagpakada itay kanyak. Nagsubliak ngamin ijay Jim itay, Lala. Oh, kita ang manandag iti masal ko. Ay na, nagdadakkel nga agpaisaw. Katuan na. Oh, kita am daytoy abaga kan bukot ko. Nagdadakkel ti masal na. Ay na, nagdadakkel, Alex. Uray dagiti gurong mo.
Adamasel na. Un alala. Nagtaurak nga asawa man niya. Wen nga rod lakay. Ay na, si Kang ti katauran dito lugar tayo. Un gayam lala. Nakaluto ka din iti kananta. Saan pa'y? Apay ngay? Awan ti igatang ko iti kanunta. Anya? Mapan ka pala umutang iti tersena, iti kayat mo asidaan. Ay, anya matan. Tunggal sumang putak dito'y balay. Awan tinaydes aramakan. Ay, awan pa'y tiganas. Ni, tatang, nanang, at da kayo matgayam dito tindaan. Wen baraw, kumay kami makitinda kininanang yaw. Ay, si kamot gayam day tabaraw. Wen nanang, umayak makitinda iti abastumi kini Carmen. Mabit lang tatang, nanang. Apay baraw. At iti limagasot, inayon nyo apaggatang yo iti sidain nyo. Ha? Ay sus, nagadunday ti limagasot nga inted mo, baraw. Basit la day tananang. Nalakala nga sa pulin ti kwarta. Masukatan tumanen inton bigat. Tamapanak manen makipurdiya. Nalalakay, agbusog ka. Kakaiso na nagadot isidain ta. Ay katuwa na abakait. Ay duatang agbusog. Ay na. Naglaing at talaga niyon ang manugang talakay. Nalaing nga agdiskarte iti biyang. Saan maibusan iti kwarta? Kanayon nga adda iti bulsana. Nanang, tatang, simrol kaklatan dito balayo. Gaputan nakalukat mo tiri daw yo. Ala, umay ka anak ko. Kapag iso amang mangan kami kininanang mau. Wen tatang. Kapag naglugaab ka ngay. Apayan na nakaw. Nagapa kami ka ni Alex. Anya? Apay ngay? Awan nga minan ti maisang. Kung may gatang mi ti makan. Daytan jay bagbagakan ka anak ko. Agbisin kayo nga agasawa. Hindi wala tultuladan nilyon ana diskarte. Oy, ulitak manen tayo imbagak idi apagsasao Saan to nga agbisin ti asawa ana diskarte? Kas talatibiyag. Ay, Amo kon ti aramidam, tapno saan ka nga agbisin itidan na ni Alex nga asawam. Anya tatang. Kurabam, dagiti nagdadakkel a muscle na, tapno mabsog ka. Anya! Titan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan to ngagbisin ti asawa ana diskarte? Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulliser. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.